Bubagra bo je kok sajak tongo, norok muito mande ma manya, ang norokno muito kisa khlai rwnai. जो त्रिपुरा मोथा छोड़ के BJP join किया है, उन लोगों को इलेक्शन खत्म होने के बाद क्या मिलेगा? अंडा मिलेगा, अंडा। Bubagra o kokno sao. Thik no, omo hai khlaiwi tabuk borokni BJP bai BJP se borokni je controversy wngwi tongmani joto saimanjak wngkhna, joto saimanya khubo wngkhna. Khulumkha haino hai takhuk tei bukhuk song joto Kubui Official naiwi tongnairokno. Takhuk tei bukhuk song haino hai big breaking. Chini borom gwnang Ananto Debbarma Tipra Mothano yakarwi BJP thangmani ulo Tipra Motha 28 ta seat ni bisingo 24 ta seat tubuwi thansani power phunugwi, jatini power phunugwi BJP o 28 ta, 28 ta seat no nana hinai o BJP party rokno mechenwi tabuk ADC haphang khana thangwi tongo. O jorao chini borom gwnang Ananto Debbarma tei waisa bubagrani logeo khoma sanwi, sori sanwi, emotional khlaiwi, kabwi Tipra Mothao tei waisa kiphil phaikha. Tamni bagwi Ananto Debbarma Tipra Mothao tei waisa kiphil phaina nangkha? Norok joto saimano, BJP haphang o situation ni jorao belai belai khe dangerous wngwi tongo takhuk bukhukrok. Hinkhe tei kaisa chini Tiprasa rokno request khaina muchungo. Joto BJP neta rok, tamo Reboti Tripura, tamo Sodogor Koloi, Paritosh Debbarma, Animesh Debbarma, Mary Debbarma, borok bo joto BJP party no yakarwi Tipra Mothao phaithung hwnwi ang norokno request khlaio. Phaidi, phai kaham lamsogo chini Tiprasa, norokbo Tiprasa se. Baksa khlaiwi tei waisa 2028 o norok lorai khaidi Tiprasa rokni bagwi. Norok saimanma hai khlaiwi BJP party bai Tipra Motha party wngwi tonglaimani, baksa ba nok bukhokjakha, baksa ba nukhungo tongnani kosto wngkha, baksa ba mwktwi kakya, baksa ba romwi twlangjakmani chwng nukha. Tinini o video chwng salainai belai belai big breaking, norok video no paithak jora choya karwi naiwi tongdi. Hinkhe takhuk tei bukhuk song norok saimano bisi 2026 election paimani yagulo Tiprasa bai Tiprasa se bulaimani, toklaimani thaklailiya. Omo de politics ni development, omo de rajniti ni development? Chini Tripura hasteo simi ya ble election. April 23 Chennai, Tamil Nadu o election tongo, assembly election. Kwbangma jagao tongo. Omo hai khlaiwi chini Tripura haste hai khlaiwi chwng wngmani chwng nukya. Kaisa ni kaisa nok bukhokjakmani chwng nukya. Chini Tripura haste khe tamni bagwi chini Tiprasa bai Tiprasa se nok bukhoklaimani thaklailiya, mwktwi kwlailaimani thaklailiya? Jeswk phano party khaidi, BJP phano khaidi, Tipra Motha phano khaidi, CPM phano khaidi. Politics no maino ta nadi. Nwng maino nana hinkhe chini hano se maino nadi. Nwng kwbwi bwkha bai hamjagwi hinkhe chini hano se hamjakdi. Nini dophano se hamjakdi. Politics no nwng ta hamjakdi. Politics 5 bosor tongkhe waisa phainai, waisa thangnai. Har jit wngnai, kaisa chennai, kaisa painai. Omono chwng chini Tiprasa joto o idea no nanani nango. Hinkhe takhuk tei bukhuk song tinini big big breaking hinkhe omo hai se chini Tripura haste o kwcham BJP mothani wngwi CM chanai Biplab Kumar Deb tei waisa Tripura haste o CM de wngsinai, ha mani se ha bo CM no yakarwi ma thangsinai, obo belai khe social media o viral wngwi tongo takhuk. BJP party khainai rok Biplab Kumar Deb no se chwng nango, Biplab Kumar Deb no se chwng o Tripura haste o nango hwnwi chwng social media ni through twi chwng nukha. Hinkhe Manik Saha bo bini CM yakarwi de thangno, obo belai swngmung kotor. ADC haphang Tipra Motha 28 ta seat ni 24 ta twlangwi BJP haphang no mechenmani. Tei kisa sanai norokno, jephru 2018 CPM ekdom strong se 25 bosor Tripura haste o raj khlai tongmani, jephru Biplab Kumar Deb BJP party ni wngwi bo CM wngkha, aphuru no CPM haphangni CPM rok aphuru no baiwi thangmani nugo. Manik Sahani jagao Biplab Kumar Deb wngkha hinklai ADC election o charta simi bai de thangno, Biplab Kumar Deb wngkha hinklai maximum chwng rwngnai 10-15 ta chwng rwmo je bini samung khlaimani joto nukna, haiphano ang le nukya kho Biplab Kumar Deb bomo hai khe samung. Ang kisa norokno ma samani se lukurokni je chungmani obono samani se. Tabukni o jorao Biplab Kumar no nango, Manik Saha no nangya, oroni tikhlaiwi se ang norokno sao do. Hwnkhe tei kaisa Bish Chandra Monu Kolsi o jagao Tripura Mothani wngwi kwplai wngnai Kenaram Reang biji misil khlaikha, joto Tripura Mothani warriors rok bodol bodol khlaiwi tongthoklaimani chwng nukha. Hinkhe tei kaisa update hinklai omo hai se, ADC haphango sabo EM wngnai, sabo CM wngnai, bubagra je bini chongmani omono right to wngnai, norokni thani ang kisa sao je ADC haphango EM sabo wngnai, age chini borom gwnang kwcham Purno Chandra Jamatia bwk tongmani. Bwk de tei waisa EM wng phino, hinkhe tei kaisa kwtal de wng phino. Kwtal wngna thangkha hinkhe Hollywood Chakma, bo kaisa general seat go kwplai wngjak Hollywood Chakma. Hinkhe je ang opinion je uansukmani, Hollywood Chakma no kwtal EM wngthok thok hwnwi ma tongo. Hinkhe CEM sabo wngnai, obo bo belai swngmung kotor. Hinkhe bubagra je bini chongmani, obono wngthok thok hinkhe chwng ma chongo. Tei kaisa hinkhe chwng salainai, please request khaio chini Tiprasa rokni bagwi. Norok violence ta wnglai sidi, tongthogwi norokni bwkhano santi khlai sidi. Kaisa ba mwktwi hujak, kaisa ba nok bukhokjakjak, kaisa ba tongnani kosto, omo hai khlai rok chwng nukha. Politics kaisa painai, kaisa chennai, omono chini Tiprasa rok bujinani nangmani. O bujiyani bagwino Tiprasa bai Tiprasa fight nanglai tongmani chwng nugo. Hinkhe takhuk tei bukhuk song joto norok o video ni bisingtwi norok bujigwi mankhna. Norok chajakha hinkhe norok kwtal wngwi tongla hinkhlai o video no like khaina ta pokdi, channel no subscribe khaina ta pokdi. Nini takhukno support khaidi joto Tiprasa kha gwnang, maya gwnang ani Tiprasa rokno. Hinkhe belai belai no hambai, tei waisa malainai next video o.